m'appelle Lucie. J'habite au 64 rue du Zoo. Et on peut dire que j'ai des voisins vraiment très spéciaux. Regardez. Certains ont une bosse et d'autres une poche. Y a même un hippo un petit peu trop gros. Rue du Zoo, rue des animaux. Dans les pays chauds ou chez les Esquimaux, ils jouent les idiots sous toutes les météos. Rue du Zoo, rue des animaux. Ils sont joueurs, ils se font peur. Troupeau de zigotos, drôle de méli-mélo. Rue du Zoo, rue des animaux. De bonne humeur, toujours à l'heure. Ils viennent tous chaque soir raconter leur histoire. Quand vient la nuit, jamais je ne m'ennuie. Ils sont tellement rigolos. Venez voir mes héros. Rue du Zoo, rue des animaux. Rue du Zoo, rue des animaux. Au lit, Lucie. D'accord, maman. L'histoire de Wally le Wombat. Bonsoir tout le monde. Bonsoir, Lucie. Oh, il fait vraiment froid ce soir. Je pensais vous trouver tous à l'intérieur, bien au chaud les uns contre les autres. Oh, moi, le froid ne me fait pas peur, c'est une question d'habitude. Mais vous viviez bien en Afrique. Le soleil ne vous manque pas trop? Si, parfois. Mais trop de soleil aussi peut être ennuyeux. Oui, c'est vrai, moi, ce que je trouve bien dans le zoo, c'est qu'il fait toutes sortes de temps. Oh, parle pour toi, Boris. Nous, on déteste le froid. Ouais, on déteste ça. Si on se réchauffait avec une histoire pleine de soleil. Boris, est-ce que tu connais des histoires où il fait chaud? Oh, je crois que j'en connais une. Elle se passe en Australie, où il peut faire assez chaud d'après ce qu'on m'a dit. Oh, ça a l'air bien. Ouais, allez, raconte-nous. Au milieu des grandes plaines en Australie, il y avait un gros rocher rouge. Certains animaux pensaient qu'il était magique parce qu'il avait une forme et une couleur tellement étranges. À l'ombre du grand rocher rouge, il y avait 2 arbres à gomme, entre lesquels vivait un wombat. Il était très vieux et tous les autres animaux l'appelaient Wally les 2 arbres. Le vieux Wally avait des habitudes très étranges. Il ramassait toujours d'étranges choses. Vous permettez? Parfois, Wally, le wombat, dansait de drôles de danses. Vous avez déjà vu une danse aussi stupide? Regardez, comme il remue son derrière, c'est si drôle. Qui est-ce? Allez, devinez. Wally. Je ne suis qu'un vieux wombat. Oh là là, pauvre de moi. Faites attention, il pourrait nous entendre. Il faisait très chaud cet été-là. Les journées étaient longues. Joe et ses amis jouaient de l'aube jusqu'au coucher du soleil. Hop là. Hey, regardez ça. Attends un peu, je vais te faire tomber, moi. Hop là. Les enfants, vous ne devriez pas jouer ici, vous gaspillez de l'eau. On gaspille de l'eau, on gaspille de l'eau. C'était un été chaud et sec. Le soleil chauffait la terre qui était devenue dure comme de la pierre. On ne pouvait plus trouver la moindre goutte d'eau nulle part, pas même dans la mare.
les animaux commençaient à avoir soif. On doit trouver de l'eau. Séparons-nous. Ouais, on verra qui va en trouver le plus de l'eau. Je parie que c'est moi. Je parie que non. Julia savait que parfois on pouvait trouver de l'eau dans le tronc des arbres. Aïe. Bon à rien. Eh ouais. Jimmy cherchait de l'eau sous les rochers. Ah, Oh, tu permets. Je faisais un petit somme. Éteins la lumière, je te prie. désolé. Serpent stupide. Joey et sa maman marchèrent pendant des kilomètres pour trouver une mare loin du rocher rouge. Là, ils trouvèrent enfin de l'eau. Comment va-t-on la ramener à la maison, maman? Facile, je vais la mettre dans ma poche. Ah, bonne idée! Allons-y, Joey. Oh! Oh non! Wally, les deux arbres avaient raison. On n'aurait pas dû gâcher autant d'eau. Hé! Mais Wally, il connaît une danse de pluie, non? Il n'est pas là. Regardez, des traces de pattes. Et elles mènent Au grand rocher rouge. Cet endroit est vraiment impressionnant. Chut! Qu'est-ce que c'est? Tout va bien, Julia. C'est monsieur les deux arbres. Les peintures vous plaisent? beaucoup. C'est vous qui les avez faites? Non, elles ont été faites il y a plusieurs milliers d'années. Elles représentent l'ancienne danse de pluie des Wombats. Oh, mais c'est ce qu'on veut que vous dansiez. Wally accepta d'aider Joey et ses amis, mais il voulut d'abord leur donner une petite leçon. J'ai besoin de vous, les enfants. D'accord. Et qu'est-ce qu'on fait? Joey, pour commencer, tu vas sauter de haut en bas sur une seule patte. Pas de problème. Comme ça? Wally faisait une farce à Joey. Il lui faisait faire la danse du soleil, pas celle de la pluie. Jimmy, je veux que tu croises les bras et que tu lances tes pattes en avant. Tu peux faire ça? Pas de foufi, Wally. C'est quoi tous ces trucs blancs? Wally avait appris à Jimmy une danse russe pour faire tomber la neige. Maintenant, Julia, c'est à ton tour. Je ne suis pas une très bonne danseuse. Allez, ça va aller. Tout ce que tu dois faire, c'est tourner sur toi-même aussi vite que tu peux. C'était le dernier tour que leur jouait Wally. Julia était en train de faire une danse du vent. À l'aide! À l'aide! Fais-nous descendre! On regrette de s'être moqué de toi. Ouais, on ne gaffera plus jamais l'eau. Toum, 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 qu'il retombe. Toum, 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 qu'il retombe. Maintenant que vous avez retenu la leçon, il est temps de faire la dernière danse. Oh non. Qu'est-ce que c'est cette fois? Pas de souci, c'est la vraie cette fois. L'ancienne danse de pluie des Wombats. Tombe les gouttes, round and round. Il commence à faire sombre. Il pleut! La danse de Wally avait marché et enfin la pluie commença à tomber sur la grande plaine. Une pluie magnifique, fraîche et douce.
C'était de très belle histoire. À part une chose. Ouais, elle finit par la pluie. Tu nous avais promis une histoire pleine de soleil. Désolé, j'avais oublié qu'elle se terminait par une inverse. C'est pas grave, c'était une très belle histoire. Sais-tu quel est l'endroit le plus confortable si tu as toujours froid? Le lit. Bonne nuit.